Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunia isei diu thusim hi Bible thusim ngeitah le kihilna thei thusim, Job hinkho thusim ahi. Tun thusim ana panpai tau hite. Masang lai chun Uz gamsunga mi khat ana chengin ama chu amin Job akiti. Job kitipa hi nolna beihel le chondih tah, Pathen gingkhencha um jing, lamse lam peldoh jing mi khat ahije. Job hin chapa sagi le chanu thum aneijin, soh le kaljang tampi avulin, gancha anei jat chu kelngoi 7000, sangan 3000, loukai thei cheh bongchal 500 le sanganpi 500 aneije. Hijeh chun Job kitipa hi nisolam gamkai sung sese a anasapen ahitai tin akiseije. Job hin hitin agele, kachapate hi chonsesa hiuvintin, alungthim uva jong Pathen agaosapsau himaithei jinte, atin. Hijeh chun Job chu jingpi matah in athoujin, achate jat dungjuiyin pumgo thilto abolpeh jin ahi. Hichan geiya Pathen lungdei le chonpha ahi jeng vang chun, achunga thil nasatah ahung lhung pantan ahi. Nikhat hi Job chate chun aupa pen pau insunga chun an nehkhom abol uvin ahi. Job hi hichan geiya Pathen dinga kitahtah hinkho mang ahi jeng vangin, nikhat hi agel phah lou le angaito phah louvin, achunga lhepna le genthei nasatah ahung lhung pantan ahi. Sohte khat ahungin Job jah a, bongchal ho chun lou akaijun, akom uva chun sangan hon hampa aneuvin ahi. Hichun Sheba miten gancha ho chu ahin delpaijun, abonchan akikaijun gancha ching ho abonchan chemjamin asat le sohhel tauve. Keima sehseh hi hung jamdoh kahi, ati. Chujou chun asohte khat ahung paijin, vana konin Pathen meiko ahung lenglhan, kelngoi jouse le achinga pang sohte chu abonchan ahalvam soh tai. Keima kachanga hung jamdoh kahi, atikit tan ahi. Hichea jong chun thilsoh chu akichai naipon. Asohte khat ahung paikit in, Chaldea mite loi thum jen in ahung kiloijun, sangongsau jouse ahin delkhumun, abonin akikai mang soh keijun, achinga pang sohte jong chemjamin asat le soh tauve. Kei changseh hung jamdoh kahi, kapu, atikit tan ahi. Sohpan thu agasei chaichai le, sohte khat ahung lhailut paikit in Job jah a, nachate pasal numei ho jouse, aupa pen, apeng masapen pau insunga an aneh uva lengpitwi adon uva ahile, vetan, gammang lah a konin huipi hattah ahung nungin, aumnau in chu aning li a ahin nuh a ahile, in chu gollhang ho le nungah ho chunga ahung chimlhan abonun, adelpha nachate abonun adellih soh tai. Kei changseh hingdoh kahi, hiche thu hi nangma seipeh dinga hung kahi, ati. Chutah chun Job jong adingdoh in aponsil chol chu abottel jengin, alujang sam akivo chaijin, tola akijam jengin Pathen koma atao tai. Hichea hin Job chun aseijin, kanu oi sunga anaobu a kona kasago keuva hung pengdoh kahin, kasago keuva kakile kit ding ahi. Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akilah kit ahitai. Pakai min chu nunnom hen, ati. Thilsoh hijat a hin Job chun chonset jong abolpon, Pathen jong amoso pon ahi. Thilsoh hijat jouvin Satan in anivei nan Pakai jah a aseijin, tahsa vun khela vun ma ahi. Mihem khat ahinkho khela anei jouse, ahinkho kihuhna apeh teitei ding ahi. Tun atahsa khu natsah temin namaichang tah a nagaosap jeng ding ahibouve, ati. Hichun Pakaiyin Satan jah a aseijin, vetan, ama khu nadeidei lotan, ama vang ahinkho khu nahoipeh teitei ding ahi, tin aseipeh tai. Hichun Satan in Job chu genthei hesoh tah in abolin, akengto phanga panin, alujang adeh ajang geijin, a-ongkom behelin, kidahdah in aphahsah tan ahi. Chutah chun Job in jong akikhuhna ding belhal khat akilah in, akikhuhnin chule achen, vutbol lah a chun akibol jeng tan ahi. Chutah chun ajinun Job jah a aseijin, tugeiya nangma lunglha louva naum nalai ding ham? Pathen chu gaosap inlang thidoh jeng tangem, atitai. Ahinlah Job chun ajinu jah a aseipeh in, nangman numei ho lah a angol pen khat thusei bangin thu naseije. Einin Pathen khut a kona thilpha jeng ikisan a thilse kisan lou hel a i um ding ham, tin aseipeh tai. Thilsoh hijat na jong hin Job chun akamsung jengin jong chonsetna thu aseipon ahi. Chujou chun Job golte pasal thumin hitobang tah a Job chunga thilse hung lhunpi hi ajahdoh phat uvin Job lhamon din ahung uvin ahi. Amaho chu Teman mi Eliphaz, Suh mi Bildad chule Naamah mi Zophar ahiuve. Agolten Job amu phat un aponsel abottel jengun, lungnatah in aluvum lam uva leivui aleh thangun, othong jejun akap tauvin ahi. Anat hesoh behseh jeng amudoh phat un ni sagi sungin sun le janin Job chu atoupui uvin koima aupo apaosa aumpouve. Akhonnan Job in anat thoh lel jeh chun apeng jah in apen nikho agaosap tan Pathen koma akiphin tan ahi. Hichun Job thusei ho jouse chu agolte mi thum ho chun Job vangset le nat athoh thua chun akinel jeng tauvin, Job in jong mihem lunggel a anat thoh lel jeh chun nei le gou thil ho le hinkho geiyin agaosap tan ahi. Hichun Pakaiyin chimpei lah a konin Job ahin donbut in, Kachihna song lel a nang koi nahija, khophalouva thu hijat sei nahim? Vannoi kasemdoh a chu naum em? Itia sem ding, twikhanglen, twipi, khovah le muthim, hampa louhing, ahsi bombel, ngambom lungthu, ahsi meilhang ho le vadung ho, gamsa le vacha ho hi iti kisem ahi nahet em? ati. Chuin Pakaiyin Job jah a aseitan, Job, nangin Hatchungnung Pathen nachouve, nangah ding ham ahilouleh nadonbut ding ham? ati. Hichun Job in, Kangol thu kasei ahitai Pakai, ipi a kadonbut nalai ding ham? Thaneipen nahi kahe Pakai, nangin nadeichan nabol theije. Tun vang kamit tah in kamutai, kasei jouse kakijapin, leivui le vutvam tobang hin lung kaheitai, ati. Pakaiyin Job jah a thu asei chai phatnin Eliphaz jah a, Kalhacha Job banga nang le nagolte nin kachung thu naseilou jeh in nachung uva kalung ahangin, hijongle tun bongchal sagi le kelngoichal sagi Job henga kaijun lang kilhaina gabol uvin. Job in nataopeh uvin tin, vetda lom hijongleu chun ataonau chu sanpeh nauvinge, ati. Ajehpen chu ama bangin nanghon kachung thu adih in naseipouve, ati. Hichun Eliphaz le Bildad chule Zophar in Pakaiyin ahilnau bangin abolun Pakaiyin Job taona asangtai. Hichun Pakaiyin Job anatna a konin adamsah tan ahi. Job in agolte thum ataopeh dungin Pakaiyin ama ahaudohsah kit in, masanga anei sanga ajat nia tamjon ahausah kit tai. Job sopi pasal ho le numei ho chule agollui ho ahungun, a-in a golvah abolpi uve. Pakaiyin abolgimna jouse chung thudol a Job in lungmonna thu aseiyin, mi khat khat in sum phabep le sana khutjem khat cheh apeh uve. Pakaiyin Job chu ahinkho kipatna lam sangin ahinkho kichaina lam chu phatthei ahaboh cheh in ahi. Job in kelngoi 14,000, sangongsao 6,000, bongchal 2,000 le sangan 1,000 aneibe kit in ahi. Chule chapa sagi aneiyin chanu thum aneiye. Achanu lenpen Jemima, abana nu Kezia, alhumpen nu Keren Happuch asah e. Job chanute tobanga numei melhoi vannoi leiset a ana umpoi tin akiseiyin ahi. Chuin Job in achate numei ho chu pasalte toh agou ahoppeh soh keiyin ahi. Job chu kum 140 ahinbe nalaiyin, tule tuson anei geiyin ahingin, ateh lhum keiyin chuin ateh thi tan ahi. Mihemten leiset a nei le gou, sum le pai ijakai inei jouseu hi eipepau Pathen thu thu ahi ti hi hiche Job thusim a kona jildoh thei ahi. Tunia Job thusim iseinau hichan chu ahitan, damsel cheh u hitin thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.